Phunukjakmani chapter 20 verse 7 to 10. Nokha bisi sasai laike Shaitan chobai tongmani phiyokjaknai haike bo sungsar gwnangui tongnai dofarokno lama kororna bagui ongkhorui thangnai. Abo ongkha gongbai magong Shaitan borok bebakno chobani bagui kwrungsao thumnai borok twijlang rukungni haisingsuk bangano borok haktor gwnangui pitjagui kaitoni borok tongthaiti kaitor hamjakmani a taono chorsa khe khobui paikha tamo khe kaitoni oroni sukno hani hot ongkhorui phaiui borokno sogui sokmorkha haike borokno lama korornai Shaitan a yakburi bai a diari phatra khiklaijakmani a hot bai gondokni ligo khiklai rjakha oro borok mol brum brum hopong sapong satokjak plaimang tongnai kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtwi jong jotoni saka o kaitor katal ke hamari khlaithing amen.